Aallakaatitassiaq motori aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uani aallakaatitassiami eqqartussavagut qamuteralaat ulluinnarni taasartakkagut snescooterit assigiinngitsullu pingaarnerit pingasut. Tassaasut sullisit, taavalu tamanoortut, tassa ukua allroundit, taavalu pinnguaatit assigiinngissutaallu suunersut. Tassa piffissanngormanaasiit snescooterertaarnissamut malinnaalluakuttoorniarisi. Aallartippallaannginnitsinnilu pulitereerfilialaarnikuuvunga suullu inatsisaanersut paasinialaarlugit. Tassa siullermik imaat piumasarineqarpoq inatsisitigut imaat sillimmasiineq, tassa akisussaasutut sillimmasiineq minnerpaamik taanna qamuteralaat sillimmasernissaat taavalu 18-inik ukioqalereersimasussaassooq aamma snescootererniartoq. Taavalu taassuma saniatigut aamma nasersuaqarnissaq aamma taanna ilaavoq inatsimmi. Taavalu snescooteri aamma nummerpladelerneqassapput taamatut atuutilinnginnerminni. Tassa ukua taakkartoriikkakka saniatigut tassa innersuussuisinnaavugut inunnik angalaarniartunik kisimiinnaveersaarnissaat taavalu ungasissuliassagaanni Kangerlussualiassagaanni arlaatigulluunniit tassa minnerpaamik VHF radio imaluunniit satellitsikkut taavalu kisimiinnaveersaarluni taama isorartutigisumik angalanissaq. Tassa taakkua innersuussinnaavagut inunnut. Taavalu aamma angalassagaanni maani illoqarfitta qanigisaanut eqqarsaatigalugu aqqut kisimiinniarani aqqut angallaviusoq taanna atoqqullugu innersuussinnaavagut. Una pinaveersaarniarlugu arlaatigut sangulluni qaqqasiorniaraanni. Tamakku pinaveersaarlugu kisimiilluni uppikkaluaraanni nikeriarsinnaananilu aamma taanna ajorami. Massakkut issiaffigaakka Yamaha Viking Professional 2. So. Itsitaani allaanerungaatsiarpaat. Itsitaqarunanngilaq, maatsaat. Uu, itsitaqanngillat ilaa ukua. Har der været en etter på Viking Professional 1? Hvad for noget? Ukua ilaa, der har ikke været etter, eller hvad? Immaqa utaqqiisaa paasiniaanerani allat takulaarutsigit. Soormi suut ukua issiaffigigitit massakkut? Norsk mandit 8000, tassa imaappoq motoria 800 kubikkiuvoq. 800 kubikki qanoq paasisassaakannerpa? Tassa stempeli cylinderillu angissusaa qanoq imaqqortutiginersoq. At den har Y-Track, det brede bånd. Fordi det er der nogle af producenterne, der ikke kommer med mere. Blandt andet Cat. Nå, sulilaarooq. Suut ukua issiaffigigitit? Skiitut, summitsut, aputeqarluartumik snescooterit, tulluartussiat, immaqa taamatut oqarutta. Ukua snescooteri immikkut taaguuteqarpat? Suu, uku summitsinik taaneqartarput, immaqa oqarutta qaqqani aputeqarluartumik atorneqarsinnaasut. Soorlu pinnguarilluarniaraanni, tulluartut taamatut snescooterissallugit. Suu, tassa itsitai tassa siulliit karburatoriuqarput, taavalu elektroniskiunnginnerulaarlutik. Suu. Taava ukua soorlu pinnguaataanerupput ilaa? Suu, pinnguaataanerupput soorlu, pinnguaataapput taamatut oqaannassaagut. Snescooterit issiaffigisaat kikkunnummita tulluarneruppat? Tassa tamanut tulluutipajaarput ukua Norsk Mandit pinnguassutaasinnaapput, pinnguarusukkaanni kalitsissutaasinnaapput aamma angalaarujoorluni atorneqarsinnaapput. Tamanukanni tulluarsagaapput. Tamanut soorlu Pinnguarumassuseqarluartut amerlanerit summitit toqqarnerusarpaat snescootertartuunerusut. Ukua nukkiutitut tulluarsagapput. Taava 1100 kubikkiullutik. Oqimaapput 399 kiiluupput. Taavalu høj gear, lav geareqarlutillu, taavalu bakgeareqarlutik. Taava ukua kikkunnut tulluunnerusutut nalilersinnaavigit? Tassa soorlu piniartut, aalisartut, imaluunniit sullisitut piukkunnarnerpaapput kalissinermut assigiinngitsunullu. Sullisut snescooterit tassa nalinginnaanerusarpoq cylindermik bælteqartartut. Taavalu oqimaannerullutik imaattoq. Soorlu nunamut tunnganerullutik. Ukutulli uiatiginngikkaluarlutik. Kisianni aamma suli piuminarlutik aqunnissaat. Ukua imaattoq pinnguaatinut naleqqiullugit A-armi cylinderupput, tassa imaappoq sisoraataa ungasinnerullutik. Taavalu issiaveqarfikujuit aamma cylinderupput pinnguaatininnaanniit. Taava pinnguaatit soorlu snescooterip illuaninngaanniit illuanut pissinniaraanni issiaviit isilikkaangamik piuminaassinnaasarput. Sunamita isikkuani aalajangiisuua pinnguaataasuunissaanut? Soorlu takissusaanut. Snescooterit uku takisuujupput, soorlu uani allaqqavoq N54-inik takissuseqarput. Lavbundia 3-tommeriuvoq, soorlu qaqqamut majuarluarsinnaalluni aputinut tigusilluarsinnaanerusoq. Norsemanimita kikkunnut tulluunneruppa taava? Immaqa familiakujunnut soorlu arlaannut alakkaaniarlutik angalaartartut. Taakkununnga annerusumik tulluarnerpaapput. Kisimiilluni angalaaraanni arlaannut majuarusukkaanni majuassutigisinnaallugit. Imaluunniit kalitaqarluni meeqqarusiarlugit atorneqarsinnaallutik. Qaqqanut majorutit ilaqutariinnut atorneqarsinnaanersut aperiganni ima akivoq. Ilaqutariinnut atorniaraanni issiavia taarserneqarsinnaavoq takinermi soorlu marluuttarianngorlugu. Kisianni imatut tulluarpallaanngikkaluarpoq ilaqutariinnut atugarissallugit. Immaqa oqaannaraanni sisoraartitsisartukujunnut atorneqarsinnaapput soorlu takornariartitsisunut sisoraartitsisartunut. Soorlu timersortunut. Suu, timersortunuunerusoq. Okay. Arlaatigut alutornaquteqarpat? Suu, alutornaquteqarput. Soorlu apussarittumik pinnguaraanni innaalaartukkut uingalluni sidehillerluni uninngagaanni. Taava snescooterit unitsissinnaapput uingallutik. Taava short starteqarput. Tooraanni immaqa 1 sekund ingerlaannaq qaangiuppoq motori aallartissavaa. Snescooterit nusuttariaqarnagit uingasumik soorlu immaqa nikittuussanngikkaluarput. Suu, atugaangaatsiarput nunarsuarmi tamani aputeqarluartuni atugaangaatsiartarpugut. Sullisimmita pinnguaataasinnaanerlutik? Soorunami pinnguaataasinnaavapput nalunngikkaanni qanoq iliorluni ilaa kisianni tassa soorlu kalitsissutitut arlaannik oqimaatsunik kalitsinermut tulluarsagaanerpaavippoq. Tassa oqimaassusaa taanna assigiinnginnerpaajuvoq. Ukua ila 399 kiiluupput, taava ila pinnguaatit 200 kiilu sinnilaartalernikuuaat massakkut. Ilaasa aamma ataatilaartarpaat massakkut. Nutaaliat. Suu, assartuinissamut soorlu piukkunnaateqartorujussuupput. Bo, hvor meget har du trukket? Ja, tassa immaqa 1500 kilo sinnersinnaavaluunniit. Soorlu umimmanniartut imaluunniit qaleralinniartut arlaat aalisartut tulluartorujussuupput tamakku. Taava snescootereqarpit? Suu. Qaqqasiit tassami taamatut taaneqarsinnaapput. Isaasalerlugu pinnguaatit uertikkuminartuupput. Allroundimmita uertikkuminarnerlutik. Uertinniaraanni uertikkuminarsinnaapput. Kisianni ingerlassutigiinnarlugit imatut uiasorujussuunngikkaluarpoq. Snescooterit paarilluarniaraanni imaannaanngissinnaapput aammalu imaannaasinnaallutik. Uku sullisit nammineq inuinnartut paariuminarnersut aperiganni ima akivoq. Suu, tassa taanna servicertarnissaa pingaaruteqarpoq. Ukua assersuutigalugu soorlu 800 kilometerikkaarlugit servicerneqartarput. Namminermi paariniaraanni soorlu sissuingaatsiagassaasarpit imaluunniit allanik inuunerulaartutut nalilersinnaavigit? Tassami pingaaruteqarpoq ila nammineq uuliai tjekkertarnissaat taavalu ila orsussaa aamma imermik akusuunnginnissaa taanna. Immaqa pingaaruteqarnerpaavoq nammineq. Qanoq akissanik. Sermertinnaveersaarnissaa. Apunngin tankia inunnginnissaa soorlu assersuutigalugu. Immaqa simiassaq pilluarlugu, sikaarlugu. Suu. Immertoorsimappammi imermik qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa tanki imaartarpagut, imaavillugu imaarlugu. Taavalu benziinit aqqutai tamaasa salillugit. Motorit ilaat aamma imminut paariniarlutik computereqqakkut motori qanoq ingerlassanersoq aqunneqartarsimavoq. Uanga nammineq motorilerisuunnginnama Tomip torrassuarmik uani nassuiassavaa. Tassa motori nutaajunnerminni imminut tilpassertarami tulluarsarlutik nungullarteriartornerminni inissikkiartortarput. Soorlu assersuutigineqarsinnaavoq nutaanik skuuteraanni aamma inissikkiartoqqaartarput allaqqammat ippinnariarlutik. Motori aamma taamaattarami inissikkiartortarput. Ukua Norsemanni nutaat fabrikkiminngaanniit ima programmererigaapput allaqqammut minutsit siulliit imaattoq. Benzin atornerullutillu uulia atornerusarput. Motori stempeli illersorniarlugit kissarmut imaattoq stempeli hertseqqaartarami. Taava tassanngaanniit 6 tiimit, 10 tiimillu missaa aamma uulia atornerusarput, benzin atornerullutik, 18 minutsit siullerminngaanniit annikinnerulaaraluartoq. Taava motori illersorniarlugu begrænseqqasarput omdrejningi taamatut. Taava tilkøringsprogrammi naammassigaangami nalinginnaasumik atorneqarsinnaanngortarput. Motori soorunalimi ilinniarsimasuunngikkaanni attunngiinnaraanni pitsaanerpaajusarpoq, isumannaallisaaneq pingaartillugu. Imertanittoorsimappallu qanoq iliortarnerlutik uani nassuiaatilaassavaatigut. Suu, kukkuneqarsinnaagami ila katiternerani kukkusoorani. Arlaatigut immaqa akisunaarneqarsinnaavoq. Okay, taava motori tamaat iserteqqaartarpisiuk? Naamik, tassa benzinamut aqqutai, slangit, lysii assigiinngitsullu tamakku salittarpagut. Okay. Qaqugukkummi taava værkstedmukaallugit pitsaanerpaajuva? Arlaannik ippinnartumik ingerlappata imaluunniit nipiliortoqarpat pisiffigisaq saaffiginissaa aallaqqaammut ingerlassutigiinnarmat. Soorlu snescooterisigaanni nutaanik garanteeqartaramik. Taava suli garanti atuutsillugu namminersuutigisimagaanni imaattoq garanteersinnaaneq ajorami. Taava soorlu takusinnaagaluarlugutigu arlaannik garantiigassaalu kisianni namminersuutigisimagaanni oqarsinnaasarpugut soorlu namminersuutigisimagatit allatut ajoraluartumik susinnaanngilagut. Snescooterit tamarmik soorunalimi assigiinngillat, kisianni ukua qaqqakkut majuarutit paarilluaruminarnerlutik. Suu, paarilluaruminartorujussuupput soorlu aamma nammineq paarilluarniaraanni soorlu assigiinngitsuaqqat takuneqariaannaapput uku sinaaniittut ammarunik kølevæske imaat takuneqarsinnaavoq motorialu imaat rimmialu qanoq innersoq takullugu. Pinnguarumatuujulluni Soorlu qaqqanut majuakkuinnerusuulluni pingaaruteqarpoq. Takoqqaalaarnissaa rimmiannginneq soorlu immaqa ingerlaarluaraanni rimmiartoorluni assagattarnermik arlaannilluunniit unittoornermik kinguneqarsinnaavoq. Arlaannimmi akunnattuarpat qanoq iliussuunga? Mekanikerimut tunniunnissaa imaluunniit assigiinngitsunik soorlu mekanikeri apersorsinnaavat allamikkut illoqarfimmi. Soorlu ukua uagut nammineq suliarigaangatsigit motoria summarisertarparput. Makku toortagaatigut toortaraanni. Taava motori 1 minutsi ingerlassaaq oliamik tunioraalluni aasakkut uninngatinnissaanut. Summarizingimik taasarparput, ima taaneqartarpoq. Motori nammineq unittarpoq smørereeraangat. Taava ukioqqinnissaanut motori olia summarizinngikkaangami, oliartinngikkaangami soorlu imaaliorutta panertut imaaliutsigu stempeli kigarsinnaagami sulianaviikkilu. Taava oliekanali sulianarimiittut akornusersinnaagatsigit. Ukua skituni atugaalernikuuvoq E-TEChikkujummi. Soorlu firetakti immaqa ajunngikkaluarpoq. Kisianni totaktini taanna atugaasorujussuuvoq. Asaaneranut. Suu. Summarizing. Suu, motori. Soorunami aamma ukioqqinnissaanut piareersartarpugut motorulia, soorlu firetaktiuppata motorulia taarsereerlugu, gearulia, ornavognilu fedtiterlugu. Akornutaasinnaasullu ukiornissaanut piareersaqqillugit. Motori aasaaneranut isumannaarnissaanut tunngasumik tusagaqalaareeriaratta massakkut aasami uninngatinnissaanut siunnersortilaassuugut. Taniuteqartarput skituukkut nammineq peqarput. Plastikki soorlu ipertuppat kusanaallisimappat qaammartitsilluarsinnaasoq. Taava tamakku soorunami ilaasa atorneq ajorpaat, ilaasa pooqqatilluartarpaat snescooterit paarilluarlugit. Nukappimmita snescooterit ataasiinnaat inuunermi sinnera pigisussanngoraluarunani sorliit toqqassagaluarpai? Tassa nalunalaarpoq taakinissaa. Siunissaq tamaavia. Aa. Snescooteri ataasiinnaat pigisinnaavat. Aa, tassa immaqa toqqassagaluarpara. Qaqqasiutit imaluunniit ilaqutariinnut snescooteri. Naggattullu takussuarput ulia qanoq takusinnaanerlugu. Tassa takussavara massakkut. Stikkia peeriarlugu. Taava oliepindi tamarmik tassami uuttuutitaqartarput. Qaffasinnerpaaffissaa taavalu appasinnerpaaffissaa. Tassa, tassani qeqqani imaluunniit qeqqaqaanngilaarlugu qummut tassa sikariunerpaasarpoq. Tassa taamatut allarteriarlugu taava mangusmaalaariarlugu. Taava takuneqarsinnaavoq una ulikkaangajaareqqasoq. Tassa nutaat immereertarpagut taamatut. Taanna aamma imertanissinnaava? Tassa. Motori soorunami arlaatigut soorlu topbakningiarsimappat, akusoorsinnaavoq soorlu kølevæskemi. Suu. Motorimut tamanna qanoq ulorianartigisoq? Tassa motoriassat taasinnaavoq taanna. Suu. Motori toquvissortarpa? Tassami motorimut assigiinniajorpoq. Ja, sulianari kigartorlutik, stempeliluunniit kigartorlutik. Suu. Arlaannimmi paarsilluarnissama maani allani siunnersuuteqarsinnaavit? Tassa taanna pingaarnerpaavoq motorulia firetaktinik pingaarnerpaavoq tassa motorulia ajunngittuaannarnissaa. Taava. Aaqqissugassat sinneri soorunalimi værkstedimut, mekanikerivinnut suliaatillunga pitsaanerpaavoq. Suu, taanna innersuunnarnerpaavoq, suu. Totaktinik imaattoq. Uuliatortarput, ingerlanerminni uulia imaarukkiartortarpoq. Firetaktini soorlu uulia ilanngariartorneq ajorput, taakkunani serviceraangata uulia skiftertarpagut. Taava inuinnaat taanna uuliaqaannaavinnissaa isumagisassaavoq. Tassa atuisut isumagisassarivaat totaktini uulia immertarnissaa. Qanoq takuneqarsinnaava ukunani nungulernersoq? Ukunani instrumentiani alarmeqarpoq. Uulia imaarutileraangami alarmia ikittarpoq. Taava ikikkaangat immiinnartarlugu imaluunniit sapinngisamik angalaalerani ulikkaaginnartarlugu. Kølervæske sukkut takuneqarsinnaava? Talerpiata tungaani una ammaruni takuneqarsinnaavoq, kølervæske qanoq imaqartiginersoq takuneqarsinnaavoq. Aana ajunngilaq. Imaqarluarpoq. Taanna nillusaasuugami motorimut. Nillusaasoq motorimut pingaaruteqartorujussuugami. Illuanut. Saamerlermiippoq motoruulia. Ingerlaannaq aamma qanoq imaqartiginersoq takuneqarsinnaavoq. Aajuna, soorlu una imaarutilerpoq, ima angalaalernermi immerlugu pitsaanerussaaq. 3 literiusarpoq motoruulia, soorlu uku totakt 165 hestiupput. Motoruulia immerneqarsinnaavoq 3 literi ulloq naallugu atorneqarsinnaalluni. Taava rimmia ugguuna takuneqarsinnaavoq, ugguuna uaniittunut sullugu. Aana kusanartorujussuuvoq. Taava uani nillusaasoqarpoq, rimmi kissangaatsiassanngilaq taava kaavinnermini. Taanna snescooteri ingerlatiinnavittaramiuk assoroorluni. Kusanartorujussuuvoq. Malugineqartorujussuuvoq. Tassalu.